Hola chicos, no sé ustedes, pero la espuma. Miren el otro. Está vibrando, pero espuma. Ah, que recoge espuma. Calma. Mira lo que hago con la espumita. Lo dejé aquí. Cachurrita. Cuando eso da para allá, se da espuma, está para allá. Vamos para la lavadora. Mira mi cachurrita. La más bella del mundo.
Ya vengo. Volví. ¿Cómo no hay tanta agua? Gente, cuando el agua, cuando esto se llene, pues vamos a ver. El mismo.
gente, me tengo que ir, que la batería se me estaba acabando. Así que si quieren suscribirse, darle comentario, darle like. O sea, no sé, sinceramente darle like, entonces suscríbanse. Nos vemos. Ya vieron el agitador, todo. Le puse aquello aquí para que lave. Y nada, ahí se queda. Nos vemos.